kamiyung ni Dawud ni kamit sang Judah ni Bethlehem mo bumung tisar na hinay tangha tamne hinba bokhe Dawud bosong ni ba bo Maryam bai ke bumung tisa laina ni tangha Joseph bai Maryam no kaina ni hinay ko sungwe paijak Maryam afro sak deriya tini sini belaike tong thongmani jora basal tani ke sing ini Subha Jisu Kristo osungsaro asai phaimani notigi sing belaike ohom dodom ke tong tholaja sini Saint Joseph Catholic Church Twithampui tani ke tini hai o salone sini sungsaro Subha Jisu Kristo phaya asai phaika tamni bangai bo asaika boni mul uddesho ka ba bo asai phaimani karon ka bo sungsaro haksangma toboi phayani ba bororongno hamjaklayani bangai kok chani bangai suno phunugani bangai bo tini asai phaye haikai songsar gonangai tini jaga jaga o sara bisho prithibiro tabok omahai salo tini hai salo jotono hom doromke palailai tongu tai जों tabok sini kha hamyarokno kha sitarokno kibigei kha kupur khaiye joto baino जों tabok siba yapharlayo kha yapharlayo hamjakbai yapharlayo haikaiye जों tabok belaike tongthokjak belaike sini kha tongthokjak belaike जों kasabai kaisa muneilaijak belaike जों kasabai kaisa गोबां मानो agini hamlaya tongmarokno जों hamlaijak oma haikene tini salno जों pal khaiye palailai tongo jotono hambai।